Bom. Okay, momento normal. Máš stolník, bela. Kde budeme barovat? Aí, sim, só. Nüüd peab ettevaatlikult vaatama, et ma selle venele sisse sõidaks. Mida perse, et see oli? Kuulsid või? Ma arvan, et ta lihtsalt paps ka 110-ga. Vodka! Oot, see vend pärit põllu praegu või? Luud maha alla maha ju. Vodka, pizza, vodka, no ma pinta, vodka, jõred, sõni. Tule, ma ei saa, kuidas nad nii puhtalt saavad laulda. Ma saan, mis nagu kiirelt, et sa jääb puhtatama nagu. Oh, glaidimine on päris nice juba, see on 14 noise. Nii, mingi veenike meil siin on, ta vist peab 90-ga. Ta ei panna meid täis pasaga tuututades lihtsalt. Nii, ja nüüd? Võid, mis see vend mõtles, et kaks venda sõidab mööda tuututavad. Oi, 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 siit ühele saab veel tuututada. Jälle, jälle, jälle! Mina olen siia jälle, jälle läheb, see on mingi wallcry või mis asja on neil? Jälle, jälle, mine, mine või? Ja siis ole mina, kas saab relvaga karjub jälle, jälle, eks siis mine, mine! Juppa ei tiin! Kas ma ikka teleportin su ees või? Võtan kui kunagi ja korpidla on ees, siis võib ma tirin su kaasa mees, neil on nii ägedad laivid. Just Timo on ise ka jummal, chill vana. No ta ju tegi korpiklaani metsatõllu järgi. Ma olen selle metsatõllu ka jummal jääb sõbrad. Et kui sa selle tüübiga läbi käid, sa võid küsida ka, siis tema nii-öelda äkki on võimalus, saab kõrdi miitingu teha vaikse. Oi, 80 on. Ma ei pannud tähele. Aga ma ei saa aru, miks siin 80 on nagu. I told you, baba! Nii, mis see peaks olema? See ongi White Supremacy laulne. Oh, ta või tõmmame kiirus juurde. Oota, mis sul juhtus? Mida perse? And I felt nothing.